Mae rhedwyr Lyn-nedd yn cadw digon o sŵn. A hynny wrth redeg milltir drwy tref bob dydd i godi arian ar gyfer pobl sy'n heb gartre. A'r cyfan yn dilyn syniad Lewys sy'n 8 oed. Ni wedi mynd i Swansea i mynd shopping a ni wedi gweld homeless guy a ni wedi rhoi meildil. Sut wyt ti'n teimlo, Lewis, am weld y dyn na? Drist a mae'n wedi teimlo mae'n fel invisible. Ac mae teulu a ffrindiau Lewis wedi ymuno hefyd. Fi'n meddwl bod e'n crazy a bydd e ddim yn gwneud lot o arian, ond mae fe wedi gwneud loads i bod yn deg. A dyma un o'r elusennau mae Lewis yn codi arian tuag ato, Mats Caffe yng nghanol Abertawe. Mae yna bobl yma sy'n paratoi bwyd i bobl di-gartref, a'r arian yn help mawr yn ystod misoedd y gaea. Mae ras i godi arian yn parhau wrth i fwy a mwy o bobl ymuno yn yr her.